Hello, vek khem in ah, a nuam ni pha, hun pha ci-in a thak in ah hong muak nuam masa ing ei. Tuni biak Pasian in hih bang hun pha ngahsak kik a min in ah, biak Pasian min i phat a, amah min i pahtawi hi. A tawntung le a tawntung in min phatna ngah tawntung den ta hen. Amen. Tuni i nisim kha thaza dingin a thulu in a bang hiam cih leh, nuntak tawntungna taktak cih thulu ahi hi. Lai Siangtho mun vek khem in ah simkhawm ni maw. Johan a lian 17 a neu 3. Nang bek a man Pasian na hihna thu le nangmah in na hong sawl Jesu Khrist hong theihna pen amaute a dingin nuntak tawntung ngahna ding lampi ahi hi. I Lai Siangtho simna tungtawn biak Pasian in mimal kim tanai ciat ding thupha hong buaksuk ta hen. Amen. I thugenna i pai ma in ah, hih page DS Piang Neu, YouTube, TikTok, Facebook ahi zongin ah, like, follow and share hi in ah, nisim in ah tha la khawm ni ei ci-in ah hong zawn ing ei. Lungdam ei. In tuni in ah hih nuntak tawntungna taktak cih thulu kikum suk ding hi. I Lai Siangtho mun hoihtak ngaina, hoihtak entel phaleng pen a phi, ama i dotna i dawnna kimu thei pah hi in. Hih nuntak tawntungna ci-in i theihsa bangin ah Topa Jesu ahi hi. Topa Jesu le Pa Pasian theihtelna ahi hi ci-in ah i Lai Siangtho in ah hong gen ahi hi. In Topa Jesu hong theihtelna le bek tham in ah hih Pasian ahihna, hih Topa Jesu le Pasian in ah nuntak tawntungna, hih Topa Pa Pasian le Tapa Pasian Topa Jesu theihtelna in ah eite a dingin nuntak tawntungna ngahna hi ci-in ah i Lai Siangtho in ah hong gen ahi hi. In Topa Jesu Pa Pasian bangci bangin theitel hiam, bangci bangin theitel cih kilang hiam cih tu-in ah tawm khat sung kikum suk lai ding hi hang. In Topa Jesu theitel cih in amah tawh nisimin kalsuan cihna ahi hi. Tihmin cih bang cihnop cihte in ah Kawlpau in bang hileh tihmin thei bek lo in ah mu. Ama i hong ompihna, i nuntakna sungah na hong sepna thei ngiat cihna hi. Theih bekna tawh in kicing lo in ah i nasepna, i sepna in a lak ding kisam hi. Sepna om lo upna in ah a si hi a cih mah bangin ah i theihna tawh kizui in ah, i sepkhiat ding, i hihkhiat ding in ah tu-in ah a kizawn nuam hi hang. In Pasian theihna ci-in nisimin kalsuanin amah tawh kiho in ama i hong gen thute, ama i thu Lai Siangtho sunga kigelh hotkhiatna thute eite i nuntakna sungah nei ngiat in, a itna, ama i lungduaina, veina, lainatnate i sungah nei ngiat, vom ngiat in, bek thamin i nisim nuntakna langkhiasak in, midangte it in, midangte huai in, midangte vei in hihna in ah Topa theihna hi a, bek thamin ah i ngahsa hotkhiatna, ama i hong piak Calvary muala a sisan, a naisan bua in ah a nuntakna hong pia in hong tatkhiatna sisan, tua hotkhiatna lungdamna thu midangte hopkhiatna in ah Topa theihna hi ci-in ah a kiphawk thaksak nuam hi hang. In hih Topa i theih ciangin eite nuntakna hong tuam a, amah bang in ah hong kibangsak nuam hi. Amah bang nuntakna hong neisak hi. Amah bang nuntakna, nuntak zawhna ding, nuntak theihna ding in ah lunggulhna hong neisak hi ci-in zong kiphawk thaksak nuam hi hang. In hih Topa Jesu in ah mihing in hong piangna hi zongin, bek thamin ah ama i pumpi mahmah hong kipiakkhiatna, meihal biakpiakna kipiakkhiatna, bek thamin ah Pa le Pasian kikalah palai hong sepna cihte, bek thamin tua tangte sin toto in, kan toto in ah amah tawh nisim a nungta ding in ah tuni in ah hih Pasian theihna ah a kizawn nuam hi hang. In amah tawh nisimin kalsuan in ama sungah nuamsa khamuang, ama sungah tualbual ngiat in a nungta ding in ah Topa in hong deih ahi. Amah thei in ama deih bang a nungta, amah theihtel pilna nuntakna tawh a nungta ding, Khazih nuntakna taktak a nungta ding in ah, Topa in ah eite hong deih ahihnate tuni i phawk in ah, ama deihna bang, bang lampi hiam, amah in bang sem ding hong deih hiam, amah tawh kibang nuntakna, amah bangci bangin theihtel semsem ding hiam, nisimin amah bangci bangin ah kal thak suan in amah tawh kibang semsem nuam, kibang semsem thei ding ka hiam ci-in ah i sin ding in ah i kan ding ahi hi. Ama thute, Lai Siangtho thute simin, thu ngen in, ki-ap in, nisimin i sep i bawlna khempeuh ama khuavak, ama i lim le a lang tangsak in ah, amah a thei, amah a thei bek tham lo in ah, ni tawp ni ciangin amah tawh a nungta kalsuan khawm ding in ah tuni in a kizawn nuam hi hang. Topa itna, Topa hihna thei in ah, Topa Pasian, Tapa Pasian, Topa Jesu theitel in a nuntakna, amah i nuntak zia, amah i khuavakte a tangsak a langsak dingin ah mimal kim biak Pasian in a thakin thupha hong buaksuk ta hen. Amen.